Мин Аржаков Николай Николаевич Боло Уус диэммин. Биллэрин курдук оттооһуна сахаларга түҥ былыргаттан илдьэ кэлбит биир сүрүн дьарыкпыт буолар. Билигин төһө даҕаны илии үлэтин техника солбуйдар, ыраах ытыы сирдэргэ от үлэтэ, ыарахан илии үлэтэ суох сатаммат. Дойду үрдүнэн бүрүүкээбит экономическай кризис ыарахан сыаналаах мотуордаах омук хотуура сорох дьоҥҥо кыаллыбат суол. Билигин илии хотуурунан от охсууга араас күүркэйдии тэриллэллэр. Ону таһынан биирдиилээн илии хотуурунан охсооччулар эмиэ бааллар. Онон сибээстээн илии хотуурун билиҥҥи ньымалары туһанан хайдах оҥостуохха сөбүй диэҥҥэ тимир ууһа буоларбынан илии хотууру оҥостууга аҕыйах сүбэ биэриэм этэ. Оттон мин хотуурунан мин балайда дьарыктаммыт киһибин. Урут институкка үлэлиир эрдэхпинэ институт всех проблем Севера 400 киһилээх институт этэ. Онно сыл аайы Хатас сопхуоска тахсан оттооччубут. Онно бригада тэрилиннэҕинэ мин инники күөҥҥэ сылдьааччыларын, инники охсооччулары кытта сылдьар этим. Оттон манна, конечно, хатаабат эрдэххэ кэнники соҕус буоларым, онтон кэлин үөрэнэн баран, онтон инники күөҥҥэ тахсыбытым. Онтон институт региональной экономики көһөн баран, онно эмиэ балтараа сүүсчэкэ үлэһиттээх этэ, ону бригада тэрийэн таһаараллар этэ. Ол бригада эмиэ инники күөҥҥэ сылдьар этим. Хотуур бу маннык буоллаҕына киһи бу киининэн холоон маннык тутуллар. Хабаччы буолуохтаах дии. Хабаччы бу маскар буоллаҕына маннык кээмэйдээн Урут өбүгэлэр диэххэ дууттан биһи саҕаттан бу маннык холодуллар этэ. Туох традиционнай курдук онно буллаҕына кинини иннигээс ньалбаан уктун буллаҕына урут табаар дьааһыгын ньалбаанын ону эрийэн оҥороллор этэ. Билигин оннук хачча суох, онон ити нержавейка ньалбааҥҥын оҥоруохха сөп. Онтон билигин дьоннор интернети көрдөххө эҥин араастаан олордоллор. Бу билигин буоллаҕына хаманнык Кини уларыйа сылдьар гына эмиэ оҥороллор эбит. Абанна буллаҕына кини буолтаны уонна гаайканы туттарыллар. Хабынан буола күрүчүөгэ бу манна үүттээх маннык оҥоһуллар. Ону кинини манна ыга тардан биһиэхэ. Ону контрагайканы маннык туттаран биэрэн ыга. Тигир курдук буолла. Хаба да буоллаҕына устуохха сөп уонна атын хотууру бу ылан олордуохха сөп бу маннык үүттээн бэлэмнээн баран түргэнник ылан уларыта охсуохха сөп. Эбэтэр буоллаҕына айанныырга буоллаҕына өһүлэн баран кини туох буолар хомуллар складной Уонна гынан баран маннык баайан иһэр. Хаманнык эмиэ олордоллор бу турбаны быһан баран манна төбөтүгэр гайка буолта эрийэҕин уонна кинини манна тугар угар хам туттаран иһэр. Уонна буолтанан бу хотуургун уга хан эрийэн иһэр. Мардыан эмиэ дөбөтүнү кууһуллар уонна айанныыргар эмиэ ылан биһэҕин уонна Эрийэн биһээ. Манна уһуллубаккын чугаһа контровой эмиэ эрийэммиһиэххин сөп. Уну өссө манан хомуучук эмиэ туттаран биэриэххин сөп эбии. Туох күдьү курдук Бу хотуур таптайарга анаан оҥордум. Сини буллаҕына үөһэ өттө ресура тимирэ, бу аллараа ыҥааҕа эмиэ ресура тимирэ. Икки ардыга буллаҕына бу туох пружиналыыр курдук эрэһиинэ уган биэрдим. Манан буоллаҕына хотууру таптайарга. Маны Маны дьиҥинэн уга-уһуох хайыга удобнай. Уонна маннык туох баллырдаан таптайарга оннукка барыан сөп. Билигин кыстык иһин хотуур кыстыга мэлээх хуох атыыга. Онон буоллаҕына бэйэм ити ресторы тимириттэн бу кыстык оҥоһуннум. Бу кыстыгы оттон ити маарыҥы Аптамаат кыстык кэнниттэн бу маныгы туоҥкайдыырга онно туттуллар буолла.